Ntxawm Paj Ceeb, nej ua tsi os? Nej los txog ntawm no nej los ua tsi na? Hnub no peb los txog ntawm xeev Khuam no ces nyab Xeeb Txoos lawv tua npua ua hnyuv rau peb noj no na, ces peb tab tom ntim hnyuv ntshav nqaij ntawm no. Cas ntxim qab luaj na los, ib ntsis nej ua tau es nej pub peb noj thiab os. Es nej peb tsis ua peb tsom nej ces ib ntsis nej pub peb noj thiab os. Los saib niam ntxawm lawv ntim hnyuv npua nyuj hnyuv npua ntshav na. Ib pliag seb lawv ua qab li na. Es lawv cov no ces yog txiv hmab txiv ntoo na. Xyov tsis paub, ub, nej puas qab nej cov me nyuam tais los mas? Ne, pab tsis tau. Cov ntses thiab na, lawv cov daj tav thiab lawv cov pav mooj na, yuav los ci ntawm txoj ntxhoo lawv tsev peb noj na. Nej cov nyob tim ko los nrog peb noj thiab cov me phooj ywg. Ntuj, ua cas niam tais nim ua txoj los kov kov kom niam tais muaj feem noj thiab. Lawv tias nkawd tsis tau plhws nkawd thiaj huv na ha. Lawv ces lawv muaj tug ces lawv plhws plhws ces tsis huv. Ntuj, dag xwb mas haj yam plhws heev. Ces nws tsis muaj ntawd mas haj yam plhws heev.